Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh pour communiquer en français de la cinquième année d'enseignement primaire. Donc aujourd'hui nous avons une évaluation et consolidation de l'unité didactique 2 concernant la grammaire, la conjugaison, l'orthographe dans la page 73. Donc on va commencer par la grammaire. Je m'évalue, j'indique le type de chacune des phrases suivantes. Donc هنايا باش نعرفوا لو تيب ديال هاد لي فراز حنايا قرينا 4 ديال لي تيب دو فراز لا فراز ديكلاراتيف اكسكلاماتيف انتروغاتيف امبيراتيف. دونك هنا غادي نشوفوا منين غنبداو. غنشوفوا هادي عندها ان بوين d'interrogation. Il commence par la majuscule, donc il y a une inversion de sujet. هادي c'est une phrase interrogative. Donc, la phrase باينة. عندنا هاد la phrase se termine par un point. عندنا هادي se termine par un point d'exclamation. هادي point d'exclamation. ولكن حنايا كنعرفوا بأن la phrase interrogative هي الوحيدة اللي عندها العلامة ديالها بوحدها. أما لي زوطخ عندهم علامات مشتركة، علامات ترقيم مشترك. هادي ما يمكنش نقول هادي أيما كتسالى ببوان ديكسكلاماسيون، إما غتكون اكسكلاماتيف واما غتكون امبيراتيف. اذا باش نحيدوا الشك غادي نجيو نشوفوا باش كتبدا. اذا كتبدا بكو، وهاد ليكسبرسيون كو ديجا حنا شفنا بان هاد ليكسبرسيون كتعني فاش تكون عندي في البدايه كتعني ان اكسكلاماسيون كو تي جونتي. دونك هاد لا فراز كي سو تيرمين بار ان بوين ديكسكلاماسيون ما كتبداش بلو فيرب باش غنقولوا اون فراز امبيراتيف، وبالتالي سي اون فراز اكسكلاماتيف. اكسكلاماتيف. دونك هنايا كنعطيو لي ميثود باش نتا الا جاوك 4 لي فراز غتعرف تميز بيناتهم. هنايا هذه حتى هي كتسالى بوين ديكسكلاماسيون، ولكن ما عندهاش اكسبرسيون ديكسكلاماسيون، عندها ان فيرب كي كونجوغي على لامبيراتيف بريزون. اذا هاد لا فراز سي اون فراز امبيراتيف. هاد لا فراز هادي الاخيره عندها جوج احتمالات كتسالى بلو بوين. يقدر تكون امبيراتيف، يقدر تكون ديكلاراتيف، ولكن مادام فيها لو سوجي ما كتبداش بلو فيرب اذا ما يمكنش تكون امبيراتيف. وبما انها كتعطينا يعني كتصرح لينا بشي حاجه، دونك à l'école nous apprenons nos droits et nos devoirs. donc c'est une phrase déclarative. Le verbe il est conjugué au présent. Phrase déclarative. Donc, le premier exercice. Le deuxième exercice, je consolide mes acquis. Je transforme en phrase exclamative. C'est une phrase déclarative. وخصنا حنا نرجعوها exclamative. إذا شنو خصنا؟ شنو كنعرفوا لا phrase exclamative؟ خصنا واحد l'expression d'exclamation. مثلا comme أو laquelle. وخصنا point d'exclamation. Cette aventure est incroyable. غادي نقولوا comme. مثلا نقدروا نقولوا comme cette aventure est incroyable مثلا، ولا quelle incroyable aventure. donc نقولوا quelle. هذه هي l'expression d'exclamation. quelle incroyable aventure. إذن يا لها من مغامرة عجيبة، وخصنا نختمو ببوان ديكسكلاماسيون. انتروغاتيف. tu fais tes devoirs. إذا شنو غنطرحو لا كيسيون؟ نديرو بلانفيرسيون دو سوجي، ولا نقولو اسكو tu fais tes devoirs. دونك نديرو لانفيرسيون دو سوجي نقولو fais-tu tes devoirs. واش درتي les devoirs نتاعك؟ وخصنا بوين d'interrogation. donc غادي نمشيو لا conjugaison. je m'évalue. je conjugue les verbes mis entre parenthèses au présent de l'indicatif. هنا عندنا le verbe partir, c'est un verbe du troisième groupe. prendre كذلك c'est un verbe du troisième groupe. ou s'approcher c'est un verbe du premier groupe. donc on va les conjuguer au présent de l'indicatif. donc qu'est-ce qu'on va dire? vous partez. vous
partez avec EZ. لأن EZ هي la terminaison ديال la deuxième personne du pluriel. Nous prenons des notes. Tu t'approches. هذا c'est un verbe pronominal. إذن tu t'approches. وغادي نزيدو ES حيت ES هي la terminaison ديال دونك ديال présent. هذه terminaison présent وهذه ES. Donc, غادي نمشيو deuxième question. Je conjugue les verbes mis entre parenthèses au présent de l'impératif. ماشي l'indicatif. L'impératif aux personnes demandées. هنا عندنا applaudir c'est un verbe de deuxième groupe. Ranger premier groupe. Donner premier groupe. إذن هنايا عندنا la première personne du pluriel c'est-à-dire nous. إذن شنو غادي نقولو؟ applaudissant. Applaudissant. Applaudissant cet artiste. نصفقوا على هذا l'artiste على هذا الفنان. Ranger la deuxième personne du pluriel. إذن غادي نقولوا ranger avec EZ. Ranger votre salle de classe. Donner la deuxième personne du singulier. Donne غادي نقولوا donne ولكن بلا S حيت الفرق بين l'indicatif présent et l'impératif présent هنايا ما خصناش نديرو S. Donc la question suivante, je conjugue les verbes mis entre parenthèses au présent de l'indicatif. إذا رجعنا للبريزون عاوتاني. هذا c'est le verbe aller, c'est un verbe du troisième groupe. كنقولوا je vais, tu vas. إذا tu vas avec S. Tu vas, il va. هو عنده واحد التصريف خاص خصو يكون محفوظ عن ظهر قلب. كذلك être, les enfants sont. حيت عندنا la troisième personne du pluriel, c'est la même chose que il. إذا غنقولوا sont. Ils sont satisfaits de leurs droits. Offrir. إذا offrir c'est un verbe du troisième groupe. إذا كنقولوا nous offrons. Nous offrons des cadeaux. Donc voilà بالنسبة لهاد la partie ديال الconjugaison. غنمشيو l'orthographe. J'entoure le verbe qui convient au sujet. إذا هنا خصنا نختاروا واش هذا ولا هذا. بيان سور كنقولوا nous allons au parc. دونك هذا هو لو فيرب اللي كيلائم هذا السوجي هذا لأن السوجي سي لا بروميير بيرسون دو بلوريال. هنايا il لو فيرب هو font. La deuxième question, j'accorde correctement le participe passé avec le sujet quand il faut. Ou là quand il le faut. إذا هنا غنأكورديو إلا كان لاكور. إلا ما كانش لاكور ما خصنيش نأكوردي. غادي نجي نشوف. هنايا عندي être خصني نأكوردي. هنا être خصني نأكوردي. هنا عندي avoir ما غاديش نأكوردي. إذا لأن لوكسيليير أو لا لو بارتيسيب باسي كيتأكوردا مع être. دونك لي زامي هذا شنو كيمثل؟ غنأكورديو غير في البلوريال ما عندناش الفيمينا. هنا امال غنأكورديو غير في الفيمينا غنزيدو هنا غنزيدو اس هنا نزيدو هنا ما نزيدو والو. اذا شنو غادي نقولو؟ رونتري وغادي نزيد اس ديال البلوريال باش نأكوردي. هنايا بريباري ما غادي ندير ليها والو غنخليها كما هي. علاش؟ لان عندنا افوار. avoir ne s'accorde pas ni en genre ni en nombre. بالنسبة لمونتي عندنا لاكور غنأكورديو غنزيدو او ديال الفيمينا حيت امال سي ان نون سي ان سوجي فيمينا. On passe à la deuxième question هنايا في هذا l'orthographe. Je relie le groupe nominal sujet avec le groupe verbal qui lui convient. إذا سامي la maîtresse. إذا هنا لاحظوا جيدا عندنا لاكور. إذا من خلال لاكور يعني أن لا ميتريس هي اللي أعطتنا ان اكور. سامي سي ان ماسكولين ما عطاناش لاكور وبالتالي هذا غنأكورديوه مع هذا وهذا مع هذا. دونك من خلال لاكور عرفنا شكون هو لو سوجي équivalent qui convient. Voilà, c'est la fin de la séance. La prochaine fois, on va voir la prochaine page et on va terminer l'unité didactique numéro 2.